Tuzing caan kan dihlak te ruahṭi awkah kaa thimmi Pathian bia cu Matthai thawngṭha dal 16nak, Matthai thawngṭha dal 16nak relnak 15 in 19 tiang ka vun rel hmasa lai. Cun a thawh hna i, Nannih tah aho a si nan ka ti dah? tiah a hal hna. Simon Peter nih a leh i, A nungmi Pathian Fapa Messiah kha na si, tiah a ti. Jesuh nih cun, Johan fapa Simon, mi vanṭha ngaingai na si. Zeicahtiah hi biatak cu minung sinin na hngalhmi a si lo i vancung i a rung ummi ka Pa nih an pekmi a si. Cucaah cun nang cu lungtum Peter na si kan ti. Cun hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh lai i cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo. Vancung pennak hunnak tawhfung cu kan pek lai i vawlei cung in na hrenhmi cu vancung zongah hrenh a si ve lai i vawlei cung in na onhmi cu vancung zongah onh a si ve lai, tiah a ti. Johan Thawngṭha dal hnihnak Johan Thawngṭha dal hnihnak relnak 19 in 21 tiang ka vun rel lai, 19 in 21 tiang. Jesuh nih cun hi Pathian biakinn hi ṭhet u law ni thum chungah ka sak ṭhan ko lai tiah a leh hna. Ni thum chungah na sak ṭhan kho hnga ti hi biakinn sak ah hin kum 40 le kum ruk pei an rak rauh an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih biakinn a timi cu amah pum kha a rak si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih biakinn a timi cu amah pum kha a rak si. Tuzing caan ah kan dihlak te ruahṭi awkah ka duhmi tlangtar cu Khrihfabu kan timi cu ti tlangtar in ruahṭi awkah sawm kan duh hna. Khrihfabu kan timi cu timi tlangtar in kan i ruahṭi hna lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pe hram ko seh. Amen. hringhran ko. Tutan ka khualtlawnnak ah hin aa tlam a tlintertu cu Bawipa a si i hi bantukin hlawhtlinnak le hi bantuk i hmuhtonnak lam a kawntu cu SBC Khrihfabu nan si timi kha ka hun hmuh tikah hin nan cungah lawmh loin ka um kho lo. A bikin hi kia khika hmun a senior pastor a ṭuanmi Reverend Joseph Ngun Lian cung zong kaa lawm tuk. Hi ti kan um kan ṭhutnak ah a kan tawlrel piaktu vanlawng ticket siseh, calling letter siseh, zeizong vialte a tawlreltu le ṭam a tlintertu amah a si i a cungah kaa lawm tuk i a Khrihfabu a tuurun nan dihlak cung zongah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe hram ko hna seh. I kei he bia chim ding hi tampi ka nei lai tu zing hi. Nan lakah hin mi van ṭha nan si rua te ka ruah. Keimah ka van ṭha deuh hnga ka thei lo. I Khrihfabu he nan fim ngai. A tlam zong nan tlinh ngai te. Vawlei a si tlamtlin lonak um ve lai. I chambaunak tampi um ve lai. I minung kan timi cu vawlei hi thiang seh kan tiah kan duh nain a thiang kho lomi vawlei a si. Vawlei hi tlamtling seh tiah kan duh ko na tein tlam a tling kho lomi vawlei a si. Cucu a chambaumi vawlei a si caah Pathian a kan dawtnak a fapa ngeihchun in a run langhternak cu a si timi te kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. I minung nih kan nunnak ah hin Pathian bia kan cawnnak ah Khrihfabu kan dirnak ah hin a herh ko rua tiah ka ruahmi tete hi tuzing ah hin cheuh kan duh hna. Keimah ka ruahnak zong a si lai i nihin ni ah Khrihfabu tiluan zong a si lai i Pathian bia he zong a naihniam bik in ruah chim awkah hin kaa tim ko. I Khrihfabu nan vun derh ka ah hin hika Pu Thang Luai te Pu Ong Si te pawl nih thong um vun ka thanh tawn di kanih hoi na ka chuak pah a ruang cu zeidang si lo kan nau le hi zaangfak hi an si pah. Khrihfabu an rak delh deuh han zeitin hin dah an thinlung te Bawipa na rian a va ṭuan ne hi tiin SCBC Khrihfabu hi a vun i sem hnga timi ka lung an a chuak ngai. Khrihfabu kan timi hi zeidah a si? Khrihfabu kan timi hi nang zeitindah na hmuh ve? Khrihfabu kan timi hi zeitindah kan cuanh hnga timi hi tuzing ah hin ka lung ah um ngaimi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha vawlei cungah hin a rak tlawng leng i kum thum chung a tlawng leng i a thi ni 40 a rauh hnuah vancung ah a kai timi cu kan theih cio. Vancung a kai i vancung a kai lio ah hmasabik ah a rak dongtu pa cu Gabriel si an ti. Vancungmi Gabriel nih a rak don ti si. Vancungmi Gabriel a rak don nih kan Bawipa Jesuh Khrih cu bia a vun halmi cu Bawipa hi vawlei ah hin kum thum chung rian na ṭuan va si kaw inn le lo hon ah na vun derh tak maw? Cauk ṭhaṭha hoi nain na ṭial tak maw tiah bia a hal ti si. Cutin a vun hal i kan Bawipa Jesuh Khrih nih a vun lehmi cu inn nganpi zong ka sa lo dakaw. Cauk a ṭhaṭha zong ka ṭial lem lo dakaw. Ka tuah takmi pakhat te cu um. Khrihfabu tu cu ka der tak tiah a chimh ti si. Gabriel nih a vun ti ṭhan zeitin a vun leh ṭhan tiah cun ziah na zultu hna nih hin vailam ah thah ding in an in kalpi lio ah hin an in hngalh lomi pa an in zumh lomi pa nang nih hi vawlei na um chungah Khrihfabu ka derh na ti i cucu na derhmi Khrihfabu cu na zumh ko hna maw tiah a hal ṭhan ti si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi cu ka bochan ko hna, ka bochan ko hna dakaw annih hi ka zumh ko hna. Ka Khrihfabu ka derh takmi cu ṭuanvo hi anmah kha ka pek tak ko hna tiah a leh hna ti a si. I Khrihfabu kan timi cu Jesuh Khrih aiawh in zumtu thin le lung nunram ah derhmi Khrihfabu a si. U le nau hna. Khrihfabu kan timi cu Jesuh Khrih nih a derhmi Khrihfabu a si. Minung nih kan derhmi Khrihfabu a rak si lo. Voi tampi hi SCBC Khrihfabu kan derhnak ah kei cu fong da ka si a. Kanmah nih kan rak derh cu Pu Biakam te ho in mu kanmah nih kan rak derhmi a si. CRC kan rak um kan rak chuah kanmah ko kan si ko cu. Ziah mah hna nih mah ti bantuk bia an chim me ti hoi hna hi um khomi si Khrihfabu ah hin. Um zong um men lai SBC Khrihfabu ah hin nan lak ah hin natein hi Khrihfabu a derhtu taktak a derhtu taktak cu Jesuh a si timi kha tuzing ah vun langhter ka duh. I Khrihfabu kan timi cu cucu Khrihfabu a si ning a si. Khrihfabu kan timi cu kan lan thluahmah lai, tawinak ka chim lai. Khrihfabu kan timi cu zumtu pakhat cio kan nun ram Khrihfabu cu a si. A fawinak in. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih timi hna cu mi nih hin kei hi zeitindah an ka hmuh tiah bia a hal hna. Zultu pawl kha zultu pawl nih an timi cu Jeremiah na si an ti, Johan na si an ti, Elijah na si an ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih a lungtling lo tu. A si ahcun nannih nih tah zeitindah nan ka hmuh tiah a hal ṭhan. Fawinak in ngang ko in an um ko. A donghnak ah Peter nih a vun timi hna a vun timi cu nang cu Pathian Fapa Messiah na si a ti. Peter nangmah teh na hngalhmi si ṭung lo. Vancung in a ummi ka Pa sin in na hmuhmi bia le hla a si. Mi van ṭha na si a ti. Chim ka duhmi cu Jesuh Khrih hi ka Bawipa le ka Pathian a si tiah a cohlang i a zummi nun ahcun Bawipa Jesuh Khrih nih Khrihfabu a derh. Cucu Khrihfabu a si. Mirang holh kan thiam lo natein vun telh ko usih law Christianity is a personal discovery an ti Mirang holh nih. Mirang holh. Khrihfa kan timi cu pumpak cio i kan zumhnak ah kan sining ah a hngatmi, a bochanmi, a hngatchanmi Khrihfabu a si timi hi langhter ka duh. Cucu Khrihfabu cu St. Augustine nih zeitindah a rak ti ti ṭhan ahcun Pathian cu ka pa tiah a ti khomi vialte nih Khrihfabu cu ka nu tiah auh khawh ve lai a ti. Ka vun nawh ṭhan lai. St. Augustine nih cun Pathian cu ka pa tiah a ti khomi vialte nih Khrihfabu cu ka nu tiah auh khawh a herh a ti. A Mother Church hringtu a nu Khrihfabu ah hin dawtnak, zawnruahnak, hnangamnak le lungdaihnak a um. U le nau, cucu Khrihfabu a si. Nihin ni ah Thomas nih a rak timi cu vailamtah a tel lomi Khrihfabu cu vawlei hawikomhnak a si a rak ti. Vailamtah a tel lomi Khrihfabu cu vawlei i hawikomhnak Khrihfabu a si. The church without the cross is a social organization. Khrihfabu cu Khrihfabu kan timi cu vailamtah a tel lomi Khrihfabu cu vawlei hawikomhnak a si. I Khrihfabu aa semnak cu zeitindah an ti ṭhan ti a si ahcun Khrihfabu aa thawhkehnak, Khrihfabu i aa semnak, Khrihfabu i a chuahkehnak cu the blood of the martyrs are the seed of the church. Zumtu hmasa hna i an temtuarnak, zumtu hmasa hna i martyr hna i an thisen cu Khrihfa aa semnak a si an ti. Khrihfabu aa thawhkehnak a si an ti. U le nau hna. Nihin ni ah hin Khrihfabu kan timi cu cucu Khrihfabu cu a si nihin ni ah. Kanmah nih derhmi Khrihfabu a si lo. Kanmah nih derhmi Khrihfabu a si lo. Kan derhmi Khrihfabu ah hin voi tampi ruah awk um tawnmi cu zeidah a si tiah cun 1583 February ni kua London khua i Paul Cross timi biakinn ah Bishop Richardson nih bia a chim ti a si. Khrihfabu timi kan vun derh ah hin a ti. Khrih thisen nih a derhmi Khrihfabu a si. Efesa chung i cherhchan ka chim. Khrihfabu cu Khrih nih a dawt i khamhtu i a pum a si. Cucu Jesuh Khrih i a pum Khrihfabu cu songkornak le soiselnak zeihmanh um hlah seh tiah ti thiang in fek tein thiang tein a ṭawlmi Khrihfabu a si ti. Cucu a ṭawlmi cu a thisen in biakam in a fehter a ti. Cucu nihin ni ah Khrihfabu kan timi a si. Cucu Khrihfabu um tikah cun Satan nih hin cu biakinn ngawngaw pi cu a sang ngam ve lo a ti. Asinain Jesuh Khrih biakinn a der cang ti Satan nih a vun hmuh le cangka khi a hme tete khin Khrihfabu khi a derh ve a ti. Cu a hme tete cu Khrihfabu a vun derh ve i Satan nih cun tampi cu a vun derh ve hawi. Khrihfabu ah hin Jesuh Khrih nih thisen a derhmi pawng ah hin Satan cu thil phang an um. A pawng hmanh ah an um ngam lo. A kel a ki te ah khin Satan nih biakinn te an vun sak ve. Pakhat khat Khrihfabu ah lung i lung i kop lonak entainak te hna a rak um tikah lamka min a ṭhumi caah tiah Satan nih a rak bawh ve hna ti si umnak hi. Cucun nihin ni ah Khrihfabu ah kan ton cuahmah mi thil si ko rua tiah ka ruah. Chat Council ti bantuk, atu cu BD ti bantuk, officer ti bantuk, general meeting ti bantuk ah khua kan khang lai kan re i kanmah duh ning a si ahcun ah Senthang Khrihfabu cu ah kan hei ti. Kanmah Senthang si lo bang khin kanmah le kanmah kan phei khi kan rak i cumh ko. Nih chuak in ti mah cucu kan si kan thinlung put hi. Cucu kan um i cucu Jesuh Khrih nih a derhmi Khrihfabu cu u le nau hna nihin ni ah hin vawlei nih a hninh khawhmi Khrihfabu a si lo. A thisen in a derh i a thisen in a derhmi Khrihfabu cu amah sunpar lianhngannak ah nifate a ṭhang cuahmah ko. Cucu pastor kan ṭuannak thawng a si lo. Khrihfabu pumpak cio kan thiam le kan fimnak thawng a si lo. Zumtu vialte kan thlacamnak thawng a si. Zumtu vialte kan thinlung, kan nunnak, kan peknak thawng a si timi kha tuzing ah vun chim ka duh. Nihin ni ah hihi SCBC Khrihfabu zong hi minung nih derhmi a si. Minung nih hmuh ah. Minung nih derhmi a pin ah hin Bawipa nih a derhmi Khrihfabu dakaw a si cu. A thisen in a fehter i soi awk um lo, songkor dak ding um lo ding caah hin thiang tein a thisen in a ṭawlmi Khrihfabu a si. Zeihmanh nih thit kho hlah seh, kan Pathian min thangṭhat um hram ko seh. Cucu SCBC Khrihfabu si nihin ni ah hin u le nau hna. I cucu Khrihfabu cu a fek i a ṭhawn khawhnak ding caah hin thaman zong kha pek a hau. Bu tampi. Thaman pek a hau timi cu atu ah biakinn nan ngei rih lo. Biakinn saknak ah thazaang zong kan chuah a hau. Minu cheukhat cu mibu ah hin a hmu lei kan i thlai i nuam ngai ke Khrihfabu ah um kan i tim. U le nau hna, vailamtah nih a derhmi Khrihfabu ahcun nuam tein ṭhut khawh a si lo dakaw. Nuam tein ṭhut khawh a si lo. A caah hin tepinnak tuar zong a hau. A caah hin thaman pek zong a hau. A caah hin a herh ahcun nunnak pek hmanh a phumi Khrihfabu a si u le nau hna. Nihin ni ah hin Khrihfabu kan timi cu cucu Khrihfabu kan timi cu si nihin ni ah. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hihi biakinn pi Jerusalem biakinn pi kaw ṭhet u nan duh ahcun ni thum chungah ka sak ṭhan dih ko lai ti. Zeitin nan sak ṭhan khawh lai? Hihi biakinn an sak lio dakaw 46 a kum in 46 dakaw an rauh cu nang ni thum na vun ti an ti. Asinain Cathiang nih a ti kha biakinn a timi cu kut in sakmi biakinn kha a rak si lo. Amah pum hrimhrim kha Pathian biakinn cu a rak si timi kha fiang tein a kan cawnpiak. Nihin Laimi Khrihfabu le Senthang peng Khrihfabu ah kan i buaipi bikmi cu chan tiluan kan dawi kho tawn lo. Kan i tlaih pengmi khi kan i kan i tlaih kan i tlaih pengmi khi a ṭha tiah kan ruah tawn. Kan i tlaih pengmi kan ei tawnmi kha a thaw tiah kan ruah. A bik in tipi Khrihfabu hi flexible a ngei kho lomi kan si. Lairam ahcun cheukhat hmun le hma ah keimah a pau nih mu. A hlan lio i thawngṭha kan rak theihmi khi a ṭha bik tiah kan ruah. Thawngṭha dang khi a dang pipi kan ruah. Khrihfabu i ṭhit hruainak ah hin tuzing ah chim ka duhmi cu pathum a si. A pakhatnak ah monarchy i hruai dan. Monarchy i hruai dan, Presbyter i hruai dan, democracy i hruai dan si. Khrihfabu i hruai i ṭhit hruainak kan timi cu. Monarchy ṭhit hruainak kan timi cu nihin ni ah RC kan unau hna pawl nih an i hruai dan ka si. Bishop nih uk hna, Pope nih uk hna, direct in member nih thi ti khawhnak an tei lo. Presbyter timi hi nihin Khrihfabu ah kan i buaipi ngaimi a si. Nanmah zong nan si lai. Kan hmuh cia hna. Presbyter timi cu Khrihfa ah upa nih ukmi a si. Cucu Lairam nih nihin ni ah kan thlah kho lomi kan thinlung put a si. Missionary pawl nih an rak phan i Lairam ah Khrihfabu tampi a rak i sem. Cu Khrihfabu tampi cu direct in pastor kan rak ngei cio lo. Chairman Khrihfa upa ṭhithruainak in Khrihfabu hi kar rak hlan cio a si. Cu chan lio ahcun cheuhra cheukhat zong kha an rak pumhmi tingkhat an hmuh ahcun thonghra kha chairman nih a lak ve, ei ve. Pastor aiawh ah a diar ve. Chairman kan timi cu cucu training cun kum saupi Senthang peng zong kan rak kal. A zei dangdang Khrihfabu zong an rak kal cio. Cucu Presbyter system a si. Khrihfa upa nih ṭhithruaimi ukmi a si. Nain tipi Khrihfabu i ṭhithruainak ah Khrihfa upa ṭhithruainak kan si bal lo kan theih awkah. Khrihfa upa cu pastor bawmtu a si. Khrihfa upa uknak in a hruaimi Khrihfabu kan si lo kannih cu. Tuukhal hruainak in kar a hlangmi Khrihfabu kan si. Tipi Khrihfabu hi nihin ni ah u le nau hna. Cucu nihin ni Senthang peng i kan i buaipi bikmi si. Chikkhat ah lungtar i kar khat bikmi cu bah cu si. Asinain nihin ah fawi tein kan pemh khawh cang. Mithmuh a si, kuttongh a si. Lungtar ah Senthang peng SBA ram chungah cun lungtar hi local system ahcun a fek fuan bik kan si. Surkhua zong a kan tluk lo. Zeitluk tiang dah ka rak nor hna ti ahcun chatchiamen cu a rum lai, a khuasak a ṭha lai, i inn lo ṭha lai. Thim tikah hin mah cu cawzawh peng a si khuate le ah hin. Zeicahtiah cu chatchiamen nih hin khuatlung hi a doh lai caah inn a lo zong a ṭhat pah ham ti ka si cu eh. A nupi zong hi khua zong a thiam pah lai ti hoi na ka rak thiam pah ka si. A ngeih le chiah timi a power bik a rak ngan tuk chatchiamen timi khi. Cu lio ah ka vun kalpi cimam hna i Khrihfabu cu an him thluahmah ko an duh bak lo. Sur khua zong ti an kal lo ah cu khua cu an kal lo ah ti ta. Midang zoh in bia chim hlah u. A ṭhami thil cu nan theih tete lai ka ti hna. Senthang peng ah khua tlung riahnak quarter a ngei hmasa bik cu lungtar kan si. A zei khua pusi man ah chatche men philh khawhnak ding caah cun quarter ka sak hau ti bik thinlung ah um. Quarter khua riahnak kan vun sak. Senthang peng ah ho khua hmanh an nei lo. Thong hnih le kum khat kan lim. Chatche men a sifah le fah lo hau lo, a rum le rum lo hau lo. Chatche men cu Bawipa a duhmi si lai. Pathian a tlaihmi si lai kan ti. Kan thim hna. Khuatlung quarter an riak lai. Rawchun pek an si lai. Chatche men na tlun um ti hlah seh. Pastor na tlun um hlah seh kan ti. Mah ti cun nihin te kan kal i a dai ko. Ṭha tuk cang. Pastor nih ṭhithruai lomi le pastor nih ṭhithruaimi Khrihfabu aa dang ngai ko u le nau. Nihin ni ah hin. Nihin ni ah hin cucu Senthang peng ah hin an lung a pem thluahmah i nihin ni ah cun quarter an vun geh cuahmah. Pastor kan vun um thluahmah. Cucu cheukhat Khrihfabu ah tihin a phah kho lomi an tampi rih. A phah khomi kan tampi ve. I Reverend Sang Aw nih ca chuah lai ca tein Protestant Khrihfabu cu kannih cu turun hi tuukhal nih a khat awk a si timi hi kan tlangtar a si. Turun cu tuukhal nih a khat awk a si. U le nau nihin ni ah hin. Cucu cu cu Khrihfabu cu kan rak kal nihin ni ahcun pastor ṭhithruainak in kan peng le kan ram ah hin kan nawr khawh dek mah cuang cang nihin ni ah cheukhat Khrihfabu cu chatchian hi lehmah a ṭhawng an tampi rih ve ko. Ngaihchia cu an va si dah mah hna pawl khi an pemh rih lo caah a si. U le nau hna, nihin ni ah hlanlio Khrihfa kan tuanbia. A hlan ahcun pastor ti a um lo he. Saya ti si. Kanmah pawl sia pastor kan hmuh tiang hi pastor min pek ti um bal lo. Saya ti si. Tlawmpal kan vun ṭuan i tlawmpal khin sia min hi si ti hlah seh. Sehka sia zong sia. Mu. Koi ya dawmi zong sia ti si sia kan tam tuk. A dang te kan auh lai ti vun si. An vun ti pastor pastor ti ka si. Pastor ti ahcun nu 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 ta huam kho ve maw ti si ve ho. Pastor timi cu biarang holh deuh i a thiam deuh mi an vun hlat lai tikah pastor ti kan auh lai zeitin na si lai an ti. Sila seh pastor nih huam kho dih ko ti si. Tu kha timi ah hin nu zong huam kho ve ko. Zeicahtiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih zultu hna kha Mary le Martha innchungkhar kha a bia a cawnpiak hna lio ah khan zultu lawnglawng nih ṭhutnak kha an tin ṭung lo. A bia i cawnnak an ngeih lio ah khan Mary zong nih khan ṭhutnak a tin ve ko ṭung. Cucaah cun nu zong hi pastor an si ve ko timi khi a donghnak ah biachahnak ngeih a rak si. Zei bia ah hin. Cuticun kan vung kal i atu ahcun pastor min pastor ti kan auh cang hna. Saya ti ka um ti lo. Pastor ti si cang. Ordain cu ordain an si. Kan chim hram te lai. Cu hnu in a hlan ahcun chairman kha a lu an rak si. Atu cu pastor a lu kan si cang. Khrihfabu ai awhtu pastor kan si. I Khrihfabu i ṭhatnak chiatnak a thei dih hnga tung tu cu pastor kan si awk a si. Zeicahtiah innchungkhar kha ah a lu um loin a ban a ṭeng nge lawng in um thiam lo. Cucu a ban a ṭeng nge nih thi pakhat a ton suak tikah a lu nih ka hngal lo, ka theih lo a ti ahcun a ngan a dam lomi Khrihfabu a si u le nau. Chim duhmi cu Khrihfabu ah hin a hme in a ngan tiang a thei dih tu hnga dingmi cu pastor kan si. Nan ṭhatnak nan chiatnak ah ṭawn an lang hna ding kan si. Lamping nan nan ka suat tikah lam hman an hmuhsak tu hna ding kan si. U le nau. Nihin ni ah cucu Khrihfabu cu nihin ni ah kan rak i hruai i a hlan i chairman a lu kha pastor bawmtu ah khin a dih tikah chiah rak si. Cucu pastor bawmtu cu meeting kip ah hin hruaitu a si lai ti kha rak si cang. Atu chan thar in. I EC EC Executive Committee te kan ti lengmang mi kan ruah lengmang i a sullam a ngei lo dakaw. Executive Committee timi hi EC kan ti lengmang mi. Ruat hmanh. EC cu building committee ko EC an si ko. Committee an si ve ko. Executive Committee committee po ti ka si ko. E committee po timi hi Khrihfabu i ṭhihhruai dah hin aa dawh cah ṭung long. Board of Deacon ti si ko ta cang seh BDC seh tiah rak thlen a si atu a khuate ke ba BD ti ke kan au cang. Khrihfa upa BD ti au si cang. EC ti kan nih le kan hmang ti lo. Deacon ti si cang. I nihin ni ah hin Khrihfabu ah hin officer ai BD check khong si general ti si. Member zanga leng a kaimi Khrihfabu ahcun general an hmang tuk lem ti lo cheukhat ahcun EC hi nawng tu sang ah check khong si nawng tu sang bik ah an chiah cang. Zeicahtiah ahcun general general kan ti lengmang i tipi ing mi dihlak khi general ah huam chiah hau cang. Cu tikah Kawlram hi kan tleng kho ti tawn lo. A biapi pa ah hin cheuthum cheuhnih lungtlin dak in ti si fawn. Kan Kawlram kan tlen lo ahcun meeting ka khensa peng hau. Lungfim deuh lawng tein i thim ko u si kan ti i check khong si hi nawng tu ah an chiah rak si. Cu nu cun BD BD in officer ti bantuk rak si. Cucu nihin ni ah hin kan nih kong kan nih pawl cu democracy right kan si tikah hin pastor nih a duhduh in a kan hruai lai tinak a si ti lo. Pastor cu democracy nih bia a chahmi kha a tak in rian a ṭuantu kan si. Kanmah nawng in rian a ṭuanmi kan si lo. Zapi na tlak in bia chahmi kha a nawrtu ding, an nawpitu hna ding kan si. Tlang autu kan si. Taktak lo ahcun nan rian ṭuantu kan si. Kha biakinn kan sa cang lai. Kha zapi nih kan ceihmi, kan hna a tlakmi tukum ah cucu crusade kan tuah lai timi kha kan tuah cang lai, rak ngai cang u te tlang autu men kan si. Nan sal kan si. U le nau hna, an uktu hna ding kan si lo. Nan rianṭuantu ding kan si. Nihin ni ah minung tampi kan nunnak ah ruah awk a um tawnmi thil pakhat tiah ka thinlung chungah a chuak ngaingaimi cu kanmah le puisin ceu dir hi kan thiam rua lo tiah ka ruah. Nubu nih hin tlawmpal te nan chim nan rel ko thla nan cam khawh deuh ahcun thla a cam lomi Khrihfa upa te nan kan nan kan nek ngai cu eh. Rawl thlacam rawl uk kho lomi lungtar ah hin mah ti cu an um peng. Nubu ah nubu ve ah pumh pastor te nan kan tel pi lo an kan ti. Mah cun nubu pumh ma pastor te nan kan pumh pi lo tiah ah an kan uh peng. Ke ka let bal hna lo ka hei ni sawh men ko. Pastor Tin Sang kan timi he kan tupa te um ve Pastor Tin Sang nih thla nan cam khawh mi kan lawm tu ko thla nan cam mi cu tlang au pi duh hlah u nam te cam ko u tiah ti tawn. Kan nih cu tlang au pi kan hmang cu a siang ngun lian kan tel pi duh lo kan kan pastor pa ha a piang thal lo tuk ti pawl khi a dawh kan ceh cang. Kan va pian thar pian thar lo cu nanmah nih cun nan va hngah hnga maw ka thei ve hlah. Mu a donghnak ah cun mak ka si. Mino hna nih kan i chikkhat nubu ṭheu he an lar tawn Khrihfabu ah hin mu nubu ṭheu nubu an si tawn. Voikhat cu Khrih an min ka chim lai lo hika zong ah khua biadang um ca mu Senthang peng khua khat ah nubu phaisa an nei an nei nawn ti si. An ngei nawn nih an pastor pakhat an zoh ah an lung ka tling ti lo. Pastor pa kha i din seh timi kha a su kha an chuah ngam ti lo. Check khong sia khin an chuah ngam ti lo an nih zei in dah a zen dah an rak chuah tiah cu nubu nih pastor lak laknak nawl kan pe u ti ka rak si ko ai. Nubu nih pastor dang te kan lak lai ti cu a si khawh ṭung lo a ti an rak i buai cang. An vun ka ka ti hna cu nan lak khawh ding a si ahcun Khrihfabu pi kut ah nan ap a hau. Nanmah duhmi i thim khawh si lo. Khrihfabu a ṭeng nge nan si nubu hna. Zia ruah thla nan cam tikah tangdornak nun nan neih ṭung lo. Tangdornak nun pe ngeih ding si cu. Ziah mah te cun bia nan chim. Kan ngei ko kan pek khawh ko ti si ṭung lo. Thil kan tuahmi hi lam ding lam hman a si maw? Khrihfabu a remhtu maw a hrawktu dah timi hi pe nan tuaktan awk a si cu tiin kan rak ti hna a donghnak ah an dai ṭhan. Vun chim ka duhmi cu. Mino hna nih a caan cun zeidah a si tawn tiah cun ruah lo ruah lo ruah lo pi khin cucu kan tuah lai ti khi au kan hmang ve mino nih hin. Thil hme si zongah thil ngan si zongah hin pastor um lo hmanh ah hin church chairman nih cun a hngalh lai an theihpi hna lai. An theihpi hna ahcun nan chambaunak ah bawmtu an si lai. Phaisa le si zongah ruahnak le si zongah cucu Khrihfabu umtu ning a si u le nau hna nihin ni ah hin. I Khrihfabu ah hin voi tampi cu kan pui sin an hman tawn lo cu. Kawlbawh a thiam ding ko kawlbawh ding ko khe vun te na khe kal kan duh cu kan nih cu blender te na khin bawlung chuih kan duh cu a pawi ngai voi tampi cu voi tampi cu cheukhat hon na Khrihfabu ahcun an ti tammi cu pastor lawng nih phung chim hna hlah seh nu rak kan thiah pa ve u ti si phungchim thiah nan duh le phungchim nan duh ahcun aw Bible sianginn kai u law pastor i sok ve ko u mu a fawinak chim ahcun mah le poi sim te um cu minung hi voi tampi cu Khrihfa upa nih hin kaw pastor ai ah khin bia kan chim men nawl ngei ngai khi kan ning kan hngal ngai cu mu pastor te hna khi metric ah thu dir kan ti ti hna cu lungtar ah ka ti tan cu kei cu atu ah cun sul khua hrawng ka in ka ti ngam bak ti lo cu ti ahcun pastor lakah kan ceih ah khin leng ah va chok ta u an kan ti cu zeidah a sai lungtar ah ka ti tom leng chuah hau lo kam hmaika ah hin lungthiang te ceih ko u pastor lakah Reverend Ṭial Dum ala kha te ceih hlah u senior pastor executive pastor ti u ceih u Ṭial Dum nih senior pastor a ṭuan ahcun ei lai a ṭuan man cu ei awk si assistant pastor tingkhat sung nan ti ahcun mongba nih ṭuan ahcun mongba nih ei lai Ṭial Dum ala kha si lo mah nih mah phiu ala kha si lo a ṭuantu pa nih ei lai kan i fian awk ah hin ka ti hna. Eh a si tak an ti. Atu ah SBA lakah kong kan ceih tik zongah keimah president ka si hnu cun chuah a hau ti lo. GS kan zapi te kan i ceih ṭi dih hna. Biaceih kan sui dih hna. Kan dih pastor te khi lengah kan va chuahter thut hna rak lut cang siapa a dih cang kan ti ti hna. A poi ngai ko. Nihin Khrihfabu kan dirhmun hi voi tampi he ruah awk thil a um. Ka lung chungah chuak ngaimi cu kanmah le kan zawn si lo mi han ko kan i theh tuk tawn de i theh tuk hi chiat um ve cu i theh tuk hi a ping le pak i suknak tong si pa cu minung hi. U le nau hna, atu ah hin Senthang peng BM le Khomhren ah hin meeting hruaitu ka si. Bawi ka chim cang kha. Bawngva ṭheo bawngva an si lo tuk. Bawngva nih hmai mi nih hmai an zoh bak lo. No. Piat ta mi bak an si. Pa Siang te khua. A chim ka chim cang kha. Ka vun nawh ṭhan rih lai. Meeting kan vun tuah i a diar a chip khat pa nih cun a ṭhu ṭhu ko cang ka ti. Ka ṭhu bal lai lo ti ṭhu ka ti. Man nih cun a vun ṭhu. Bawng pa nih keimah hei ti vun dir. Tunai pa ka ṭhutter mi pakhat cei lak in vun ṭhut ko. Senthang peng pi ko kan si cu namah khua khi kan rel hlah u. A peng pum huap ning kan bia chim mu hei ti. A hman ngai chimmi cu. Voi tampi hi kan innchungkhar kha i kan nupi le kan fale kan uk hna bantuk hin Khrihfabu ah khin dakaw uk kan timh hna cu cheukhat cu u le nau hna. Kan ruak thip kan a simi cu ka hmu ka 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 lei le ka dang in a chuakmi bia hi lak ṭhan khawh a si te lo timi hi kan i ralrin awk a si minung nih. Hmu le ka lei le dang a chuakmi hi kan i ralrin awk a si. Kan lei kan dang ah hin thihnak sivai zong a ummi nunnak sivai zong um. Jeim nih kan cawnpiak bang. U le nau. E Khrihfabu meeting kan tuah hin zeitindah um tawn tiah cun Khrihfa mi nih hin kan nunnak ah nang le kei timi hi a tampi tawn. Khrihfabu nih a nawl ngeihnak hi amah le a dotdot te um. Nihin ni ah kannih cu democracy right kan si. Siang Ngun Lian nih ka duh ko a ti zong ah hin zapi me nan thlak i nan te ahcun zapi duh ning aa hrawm awk si ko. Pastor a si ruang a si lo democracy right kan si kannih cu. Chitum chin tak mi kan si. Nihin ni ah. Voi amah bete Khrihfabu nih kan i fian ton lomi cu bi nan i benh caah ka chim la. Bepit tlaih paruk kan nei. Bepit tlaih kan ngeihmi paruk hi a sunglawi tuk, a ni tar um tuk. Bepit tlaihtleng he nan i kalh ah khin cun pastor nih a duh duh lo zong automatic in biachahnak nawl a ngei. U le nau cucu kan i fian awk a si. Cucu zumhnak lei ah, karhlannak lei ah, tipi innak lei ah, a dangdang ah ṭhitumnak ah kan Khrihfa hruai ning he Baptist tlaihtleng le Khrihfa ṭhit hruai ning he a kalh tiah pastor nih a hmuhmi cu zapi nih hna a tlak zongah kham khawh a si. Zapi nih cun Khrihfabu he aa keih lomi Baibal he aa kalhmi zong kha nan duhmi kha um ko lai hmailei ahcun atu um lo hmanh ah khin. Khi tikah khin cun pastor nih khua khualu khuataw a tuktan lai i thla fak a cam lai i ah hi cu Khrihfa mi zumhnak ah Khrihfa kar kan hlannak ah aa tlak deuh lo tiah a ruahmi kha cu a kham khawh lo ma cucu a si. Nain a dangdang Khrihfabu i ṭhithruainak ah karhlannak ahcun zapi lungtlinnak an si. Mibu lungtlinnak an si. Mibu lungtlinnak in biachahnak ummi kha pastor le church chairman le office sakhan nih khan an tuktan lai i biaṭhel in EC he an i bawm lai i zumtu dihlak i bawm i Khrihfabu rian kan ṭuan ahcun ṭhanchonak um ko u le nau. Nihin ni ah Lungtar pawl nih an theih lai. Lungtar i tipi members in 70 kan si. A herh ahcun hmun nong ka phiah ko dakaw kan nih cu vui ning tam tuk i mu. I a herh ahcun biakinn khi kanmah hmanh kan sak dih ko dakaw. Pastor zong nih pastor zong nih kan dirhmun nih zoh ve a hau. Ka thinlung cu um ngaimi cu ka chim ti lai lo sapi cu Ezekiel 34 chung khi zoh hmanh. Tuukhal ṭhalo le tuukhal ṭha. Tuukhal ṭha nih cun a tuu hna kha ṭha tein a kilven, a cawm. An hma a men piak. Nan hma an men piaktu hnga ding hi tuukhal ṭha kan si. Kan tuurun hna hi a ping le a pang an kal sual maw? Sahrang nih a seh hna maw? Khoika dah an tlau ti hi mit tampi in aumi, mit tampi in Khrihfabu a vengtu ko kan si ve cu. Pastor pakhat hoi hna hi kan man la kha kan pek tiah phuah khawh a si lo ko. Kan nih Khrihfabu kan i fiang peng maw? Voi tampi san tam peng Khrihfabu ah hin. Phuah khawh kan si lo. Nanmah nihin nihin ni ah pastor le ordain nan kan pekmi hal piaknak nawl cu nan nan ngei nain peknak nawl nan ngei lo, chuhnak nawl nan ngei lo. Peknak nawl le chuhnak nawl a ngeimi cu CBC USA lawnglawng an si. U le nau. Kanmah kut ahcun pastor le ordain hal piaknak a nawl cu kan nei. Pek khawhnak nawl kan nei lo. Chuhnak nawl kan nei lo. U le nau. Full time rianṭuantu pakhat kha tlam a tlin lo tikah kan accident tikah u le nau hna nihin ni ah hin ditter chungnak nawl cu kan nei, phuahnak nawl kan nei lo u le nau. Nihin ni keimah nih lakha ka pek, keimah nih ka phuah khawh timi Khrihfabu nih kan thinlung put cu a hman ti lomi lungput a si u le nau. Nihin ni ah hin. Zeicahtiah cun Pathian nih chiti thuhmi kan si. Meeting kan tuah tikah hin kan aw cawi hi Judah aw cawi si hlah sehlaw Peter aw cawi in kan cawi si ahcun Khrihfabu aa rem ko hnga ko. Peter aw cawi in kan aw cawi cawi cio hna u sih. U le nau hna, fale nau le hna. I Khrihfabu kan timi hi Laimi kan ca hrim ahcun a herh tuk. Mirang caah cun a herh lomi zong a um ko lai. Laimi kan caah cun kan phanhnak hmunhma le kip ah hin a herh tuk hringhran. Khrihfabu kan timi hi. Khrihfabu loin a nung thiam lomi Laimi kan si. Khrihfabu loin a tlawng a leng thiam lomi Laimi Senthang miphun kan si. Khrihfabu um nu dakaw holh kan thiam lo zongah Christ worker te hna Khrihfabu nih kan khan i zalong te kan dam lo tikah kan um kan kal kho. A zei khum poh si man ah US ram ah hin thih khawh hmanh hi a si lo. Ulen na nau hna nihin ni ah US ram ah thih lo kan ton te Khrihfabu le Khrihfabu ṭhithruainak hin dakaw kan hna kan ngamter cu. Voi tampi ka thinlung ka nunnak ah ummi ulen nau hna. Democracy democracy kan timi cu nan nih democracy ram ah ummi nan si nan mah nih nan hngalh de. Mi hmuh kut toknak a law ah nan um cang nan nih cu. Kawlram ah cun zu a dingmi pa hi amah duh in zu a din i a zeihmanh a ti lo, amah le a pum ka ṭhih ko, a ngeih le chiah ka dih ko. Hika ah cun a khut a zi um tiah zu din khawh hmanh si lo hi mu. Zu din bu in motor mawngh khawh hmanh si lo hi mu. U le nau hna, democracy ram te ko si cu mah tlung te ko si kan har cu u le nau hna. Democracy kan timi cu democracy law i zalong tein nunzia a thiammi kha democracy an si cu. Democracy law chungin a nunzia a thiam lomi a petmi ka cu a tlaumi ko kan si cu. Democracy kan si ti lo u le nau. Nihin ni ah hin Kawlram ah hin kan duh paoh kan nung. Kawlram nih kan dun dan democracy kan si deuh rua te ka ruah ke cu. Kan duh le motor zurit bu zong kan mawngh ko mu. Kan duh le zala maw duh tuk kan phiat ko. An duh le an kan pah le kan thi ko. An duh le motor zong pi pe pi pe kan tum ko. Dala khua chung kan kal tikah Chicago khua chung kan vah tikah motor pit pet ti um ṭung lo. Dai tein an mawngh cu democracy ram a si. Mi lam a tanmi zong an hmuh tik hna an dir ko ko hna. Hei, keimah le ka nawlngeihnak an mawngh ṭung lo. Minung nunnak zawn an ruah ning. Atu Kawlram ah khin democracy kan si le kan zalon khawh ning. Zu zong kan ding. Laitlang i driver pakhat na mitthlam ah cuanter hna mah no. Mu. Kongka motor an vun mawngh i haimuazik an vun mawngh i an kam ah konza hang sen dupin mu an zu rit khawh ning steering ma an tlaih khawh tlaih khawh lo ka se duh to an mawngh i ka kan va thih long mi khi Pathian that khawh ning mu hika ahcun voi hnih voi thum nan mi ahcun license te an in ting pek hna. Ziah democracy a ṭhat khawh ning ti nan nih democracy hi. E kanmah le democracy a ṭha deuh rua nan nih le a cet tuk. Khi cu ka siarem lo. U le nau. Ni ne Khrihfabu nih democracy tiah kan i cet tukmi cu cu bantuk a si. U le nau. Amah le law, amah le rule sining te i cawlcangh a thiammi kha democracy kan si cu. U le nau. Chat chairman nih chat chairman ka si cu pastor dai ti kut dong sawh chih hun na hin ning zak ngai tuk a si cu. Mu. I pastor kut dong sawh chih hmang mi Khrihfa upa ko cu thim bak nan i tlak lo ti dak si cu. Khrihfa upa mu. Khrihfabu Khrihfa upa cu Pathian bia a tlaihmi si lai, cuti man se lai timi ka si cu mu. Asinain pastor te na sawh chih hmangmi cu Khrihfa upa thim an i tlak lo ti dak si lai cu. Pastor zong nih khan Khrihfabu turun a hma ing mi kha a tuam piak lo ti. Lam a pial mi kha lam ding ah a hmuhsak lomi tu kha cu tu kha ah cun kan i tlak ve lai lo cu. Cucu kan si cu u le nau. Amah le a rian te um cu amah le hmunhma te. Nihin ni ah hin SCBC Khrihfabu ah si hram seh tiah ka duhmi cu David le Saul tuanbia te hi a si. David le Saul cu thah ding in an i ngiar. An i ngiar i ko voi hnih tiang hi David nih thahnak ding caan ṭha hmu ko nain a that lo cu. Saul khi. Saul nih khan a David nih thahnak ding caan ṭha voi hnih tiang a ka hmuh ko nain a ka thah lo caah tiin Saul nih David tu kha thluachuahnak a pek kha. Thluachuahnak a pek. David le Saul an ngaihthiamnak thawngin Israel mi nih himnak an hmu. Kan Pathian thangṭhat um hram ko seh. Nihin ni ah Khrihfabu ah tuukhal le tuurun, pastor le BD an suah an ngaithiammi an rem ahcun tuurun pi a ngan dam ko. Tuurun a ngan a dam. Cucu a ngan a dammi Khrihfabu cu mi vialte nih an fuh an panh i an hnangamnak an i lawmhnak a si. Cucu Khrihfabu cu Pathian cu ka pa tiah au khomi paoh nih ka nu hringtu Khrihfabu an ti. Ṭhatnak, chiatnak, lawmhnak an i hrawmnak hmun Khrihfabu a si. U le nau hna, nihin ni ah hin. SCBC Khrihfabu zong nampa pakhat dirhmun in pastor pakhat dirhmun in tuzing caan ah cah kan duhmi hna cu biafang a puanh pahnih te si lai. Pastor nih hin mipi i chambaunak, tlamtlinlonak ngaihthiam in pulpit ah dir uh si law, dawtnak in zaangfak ngaingai in mipi hi zoh hna u si law, Pathian rian kan ṭuan ahcun Bawipa a rian a ṭuan taktakmi tuukhal kan si lai. A pahnihnak ah tuurun hna. Tuurun nih hin pastor ngaih pastor i chambaunak tlamtlin lonak kha ngaihthiam in biakinn chungah kan luh i kan hmai ah Khrih hmai a cuang i Khrih hmai a langh a si a si ahcun pastor i a thawngṭha a thlacam hi kan nunnak thawngṭha a si lai. Kan nunnak kan damnak a si lai. Kan i lawmhnak a si lai. Pastor chambaunak le tlamtlin lonak kha ngaihthiam bu in a biakinn tlang ah a biakinn thiang ah kai hna u sih, lut hna u sih. Cu ti i ummi Khrihfabu ahcun a ngan a dammi Pathian nih thlua a chuah i thluachuahnak inn innka a hun piak ko hna. Kan Pathian bia kan chimmi kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pe hram ko seh.